اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай Сафинату Нажа жайна доьшуш схьадогӀуш дара, вай тахана 29-гӀа дарс ю. فصل في سكتات الصلاة, ламазехь соцуш йолу меттигаш юьйцуш дакъа ду хӀара. سكتات الصلاة, ламазехь хӀума олуш, воцуш, веккъа тем беш сецна Ӏар суннат долу меттигаш ست, ялх ю. Царах хьалхарниг بين تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадоьхкуш Аллаху акбар ду-кх олуш долу. Ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбарний, ودعاء الافتتاح, ламаз дӀадехкинчул тӀаьхьа доьшуш долу доӀа дуй, وجهت وجهي للذي бохуш долу. Оцу доӀан юкъахь тем бар, сацар, тӀаккха суннат ду. И сацарх лууш дерг хӀун ду аьлча, цуьнан барам мел бу аьлча, СубхьаналлахӀ алал барамехь, тӀаккха сацар ду царна лууш дерг, и барам бу царна лууш берг. ТӀаккха Аллаху акбар олий, ламаз дӀадоьхку, ламаз дӀадехкинчул тӀаьхьа доӀа дешале хьалха СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа шозлагӀа меттиг, وبين دعاء الافتتاح, ламаз дӀадехкинчул тӀаьхьа доьшуш долу доӀа дуй, вай цӀе аьлла, وجهت وجهي бохуш долу. И доӀа дешначул тӀаьхьа, والتعوذ, аӀузу даккхале хьалха, тӀаккха цаьршинна юкъахь сацар суннат ду. ТӀаккха Фатихьа дешале хьалха, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат ду. Иза أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аларний, и доӀа дарний юкъахь СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар суннат ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа وبين الفاتحة والتعوذ. ТӀаккха Фатихьатаний доккхуш долу аӀузу дуй, цунна юкъахь тем бар, сацар суннат ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьллачул тӀаьхьа СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар сецна, цул тӀаьхьа Фатихьа доьшур ду. Цул тӀаьхьа وبين آخر الفاتحة وآمين. Фатихьа дешначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа олуш долу амин дуй, оцу Фатихьатаний, оцу олуш долу амин юкъахь, тӀаккха СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар суннат ду. Цул тӀаьхьа وبين الآمين, аминаний, والسورة, сурат доьшуш долу сурат дуй, цунна юкъахь сацар суннат ду. ТӀаккха Фатихьа дешна ваьллачул тӀаьхьа амин олу, ахь амин аьллачул тӀаьхьа СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар сецна, тем бина, цул тӀаьхьа сурат дешар суннат ду. ТӀаккха тӀаьххьалера меттиг хӀун ю аьлча, وبين السورة والركوع. ТӀаккха сурат дешна ваьллачул тӀаьхьа СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар сецна, тем бина, тӀаккха рукуӀе вахар суннат ду. ТӀаккха жайна яздина волуш волу шайх ву, хӀокху декъангахьа вайна билгалди, тӀаккха ламазехь хӀума ца олуш, веккъа сецна Ӏар суннат долуш йолу меттигаш билгалйийцо вайна. Уьш ша ялх ю. Цул тӀаьхьа хьадогӀуш керла фасл ду вайна. فصل في الأركان التي تلزم فيها الطمأنينة. ТӀаккха сацам бан безаш йолу арканаш ю, шайгахь тем бан безаш йолу, шайгахь сацам бан безаш йолу арканаш юьйцуш, тӀаккха дакъа ду хӀара. الأركان التي تلزمه فيها الطمأنينة أربعة. Шайгахь тем бар важиб долуш йолу арканаш йиъ ю. Царах хьалхарниг الركوع, рукуӀ ду, والاعتدال, рукуӀера хьалавар ду, рукуӀ динчул тӀаьхьа, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа, рукуӀехь кӀезига тем бар, сацар важиб ду, тӀаккха والاعتدال, рукуӀера хьалавеача, кӀезига тем бар, сацар, СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар, тӀаккха важиб ду. والسجود, сужуде ваханчу хенахь, СубхьаналлахӀ алал барамехь сацар важиб ду. والجلوس بين السجدتين, тӀаккха шина саждана юкъахь ваха а хиъна сацар, тӀаккха я тем бар, иза важиб ду. الطمأنينة, тӀумаънинат бохучу лууш дерг хӀун ду аьлча, хӀинца хӀокхунна определение хьавийца хьо. الطمأنينة, тӀумаънинат, هي иза السكون, сацар ду-кх иза. ТӀаккха بعد الحركة, меттахваьллачул тӀаьхьа, оьрсийн маттахь аьлча, ахь цхьа движение йинчул тӀаьхьа, тӀаккха муьлхха ахь цхьа меже меттахъяьккхинчул тӀаьхьа, и сацар ду-кх иза, тӀумаънинат бохург. ТӀаккха цуьнан барам хӀун бу, оцу сацарна барам хӀун бу аьлча, муха саца везаш ву аьлча, بحيث يستقيم كل عضو محله بقدر سبحان الله. Массо а меже юй шен-шен метте дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа субхьаналлахӀ алал барамехьа сацар ду. ХӀинца, масалан, рукуӀе вахана, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа, тӀаккха хьайн букъ нисбина, букъанца цхьаьна хьайн корта а нисбина, хьайн ши пхьарс, ши куьг дуй, иза шин голан, голашца дӀадуху вай рукуӀе дохучу. И ши куьг шин голан тӀе дӀа а хӀоттийна, тӀаккха кхоччуш дан ма-деззара рукуӀ а дина, хьо лаьтташ ву-кх, ерриге меже хила ма-еззара дӀахӀоттийна ю хьан, шен-шен меттехь ю-кх хьан меженаш. ТӀаккха субхьаналлахӀ алал барамехьа сацар ду-кх лууш дерг. Дан ма-деззара рукуӀ динчул тӀаьхьа, ерриге меже шен-шен метте дӀахӀоттийначул тӀаьхьа субхьаналлахӀ алал барамехьа тем бар сацар ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дерс дерзадо, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.